2024 шықәса рзы Краснодар иҭыҵыз 479 бӷьыц еидызкыло «Иаҳхамышҭыроуп еиҭа ҟамларц» захьӡу ашәҟәы рызкуп Калдахәара, Абгархы, Қәаҭара, Ԥақәашь, Ҷлоу, Отаԥ, Бзыԥ, Уаҭҳара уҳәа аполитикатә репрессиақәа рышықәсқәа раан ааха ӷәӷәа зыҭаз Аԥсны ақыҭақәа ирылҵыз ауаа. Ашәҟәы автор Екатерина Бебиаԥҳа ари атема аус адулоижьҭеи акыр жәашықәса ҵуеит. Автор илҳәоит, ари атема даҽакы еиԥшымкәан аус адулара шыуадаҩу. Аҭоурых ииашаны анҵара, анаҩстәи абиԥарақәа ииашаны рызныжьразы автор иду аҭакԥхықәра шыҳараку. Ҳара ҳажәлар ианакәзаалакгьы ауадаҩрақәа рхыргон рыԥсадгьыл ԥшӡа иахьықәыз иахыбааны. Убри ауп иҟаз 1937-тәи ашықәсқәа рзыҳәангьы. Шәнахәаԥшыр, абри ашәҟәы аартны шәнахәаԥшыр, шәҵеицәа иреиӷьӡақәаз, ирылкаақәаз, ҵаралагьы, ԥшралагьы, гәаҭалагьы иреиӷьӡақәаз аҵеицәа налҟәшәааны иган. Иџьоушьаратә иҟоуп, 50-ҩык убарҭ ашықәсқәа рзыҳәаны иалганы идырӡыз ыҟоуп, 50-ҩык ҭахеит абри Аԥснытәи аибашьраҟынгьы. Иара хыԥхьаӡара ахьеиқәшәазгьы иџьоушьаратә иҟоуп. 50-ҩык аҵеицәа рахьынтәи ашьра рықәҵан, расстрел ҳәа изыхьӡу, 17-ҩык. Иахыган, иахьыҟаз рдунеи рыԥсахит 18-ҩык. Ихынҳәит 12-ҩык. Абарҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан аҳәсақәа ҩыџьа, ахәыҷы аӡәы. Ашәҟәы аӡыргара Ԥақәашьтәи абжьаратә школ аҟны аиҿкаара ус машәыршәа иҟамлеит. Ари аԥҵамҭаҿы иарбоуп арепрессиа ашықәсқәа раан харада ахара рыдҵаны иҭакыз 38 жәла ирыҵаркуаз 52-ҩык ԥақәашьаа. Урҭ рахьтә 17-ҩык ашьра рықәҵан. Ирацәаҩуп абахҭақәа рҟны зыԥсҭазаара иалҵызгьы. Еибганы игьежьыз 12-ҩык заҵәык роуп. Ашәҟәы аӡыргарахь ааԥхьара змаз, хыхь зыӡбахә ҳәоу ашықәсқәа раан аҭоурыхтә ӡыблара забшьҭрақәа алаӡыз рзы иагьа аамҭа царгьы ари атема ахьаа ацуп. Аӡыргаратә хәылԥазаҿы иқәгылоз аӡәырҩы ирҳәеит ас еиԥш иҟоу ашәҟәқәа аҭоурых аиқәырхара аус аҿы аҵакы ӷәӷәа шрымоу. Сара џьабаа ду збо, зыԥсҭазаара зегьы ажурналистра иазку, еснагь аибашьра анцозоума, уажәтәи аамҭоума, уаанӡатәиқәа роума, еснагь дагьоператорын, дагьжурналистын, лџьабаа ӷәӷәан, ашәарҭара ахьыҟаз дманшәа-дмырҳа дцаны, ҳаԥсадгьыл аҭоурых адаҟьақәа лырҿыцуан. Ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз арԥарцәа ӡәырҩны, ҵыхәараԥҵәара амаӡамкәа лџьабаа рацәоуп. Уи зегьы аҭоурых иазынхоуп. Уи зегьы ахьтәы фонд аԥызҵаз, архив зырӷәӷәаз, изырҭбааз, еснагь зџьабаа рацәоу Екатерина Гьаргь-иԥҳа Бебиа. 1937–1950-тәи ашықәсқәа ирызку ажурналист ахԥатәи лшәҟәы хацлыркуеит арепрессиа ашықәсқәа раан илахьынҵадахаз 204-ҩык калдахәараа рыхцәажәарала. Урҭ рахьтә изымхынҳәӡеит 180-ҩык. Автор адокументқәа рыла ишьақәырӷәӷәаны иазгәалҭоит усҟан ааха ӷәӷәа зырҭаз, жәаҩыла зыжәлантәқәа ҭаркуаз ажәлақәа ишреиуахаз Барцыц, Ҳагәышь, Хышба, Инал-иԥа, Кетиа, Амԥар, Қанџьариа, Бениа, Ҳагба, Агрба, Чугбар, Шамба. Сара абра иҭабуп ҳәа ҳҳәо, хасҳәар сҭахуп, иаҟара ааԥсара ду збаз, ааԥсара анаҩс уи адыррагьы умазароуп, адырра анаҩс агәаԥхарагьы умазароуп, уи анаҩсгьы сызлагаз касмыжьит ҳәа, инасыгӡап ҳәа, аҽҿаҳәа угәы еицҳауа, зегь рыла уазыҟазароуп. Ана ак наҵәахәаны саҟәыҵып ҳәа, аҳ, уи гьалҵӡом. Катерина, сбыкәыхшоуп. Сара иҟалозар абри иаатәо рыхьӡала, иҟалозар ари иҟамгьы, ҳазшаз ихьӡала аҳәара ҟасҵоит, зегь раԥхьа инаргылан, агәабзиара Анцәа иуиҭааит. Даараӡа ирацәоуп ари ашәҟәы актәи ахы иагәылаку аҭоурыхқәа. Ирацәаӡоуп ахьӡқәа аццышә иаламхакәа иахьа аҭоурых иазынхаз. Урҭ рмырӡразы даара ауагала рацәоуп, 10-қыҭак рҭоурых еидызкылаз ашәҟәы иаҳхамышҭыроуп еиҭаҟамларцаз. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Екатерина Бебиаԥҳа лзы ари 55-тәи шәҟәуп. Лара илҳәоит арепрессиақәа раан иҭакыз, ишьыз, ирӡыз ртема аҭҵаара анаҩсгьы ишацылҵо атәы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.